velkomin með mér í Glettur. Nú ég komin í Neskaupstað. Það sjúkrahúsið í Neskaupstað sem við sjáum hérna fyrir aftan mig, afskaplega mikilvæg stofnun, ekki bara fyrir Norðfirðinga, heldur fyrir Austfirðinga alla. Nú skulum við bregða okkur inn á þetta sjúkrahús og kynnast aðeins þeirri starfsemi sem þarna fer fram. Komin inn í sjúkrahúsið og ég byrja náttúrulega á neðstu hæðinni. Hérna finn ég fólk sem í endurhæfingu og ég sé líka hér á spjaldi upp á vegg besta tímakaupið. Anna Þóra tekur undir það. Það besta tímakaupið að halda sér í góðu starfsþreki? Það held ég með alveg segja að það besta tímakaupið því að við þurfum að halda í heilsun okkar og hafa starfsþrek, bæði í vinnu og heima auðvitað. Svoleiðis að það alveg rétt. Hvað þú búin að starfa lengi hérna við sjúkrahúsið? Það verða 31 ár núna í október. Svo bara nýbyrjuð? Alveg bara nýbyrjuð. Bara rétt að byrja. Það ekki svona, eitt öflugasta þjálfarantækið, sundlaug? Sundlaug og æfingar í vatni eru mjög öflugar og það eitthvað sem allir geta tekið þátt í og minna álag fyrir liði og líkamann. Þannig að þar eru margir mjög jafnfætis í vatninu. Já. Þú ert sjúkraþjálfari? Já. Þetta kannski svolítið vanmetin grein í heilbrigðisgeiranum, sjúkraþjálfun og endurhæfing? Kannski vinna svolítið meira fyrirbyggjandi aðgerð? Já, það mikilvægt að reyna að vinna svolítið fyrirbyggjandi, að koma í veg fyrir það að illa fari, bæði varðandi þrek og bara vöðvavirkni og það allt saman. Mætti kannski spara stóra fjárhæðir í heildarkerfinu með því að kannski leggja meira áherslu á þetta? Ég held að það mætti alveg fara að færa mat á veikindu fólks eða því sem að því svolítið nær sjúkraþjálfurum, þannig að það geti komið fyrr að því að komið veg fyrir svona leiðinleg svona veikindi. Það eru alls konar lífsstílssjúkdómar sem herja á og það margt sem hægt að koma veg fyrir þar með breyttum lífsstíl og meiri hreyfingu. Kannski vilt meina að með því að leggja meira áherslu á þennan þáttinn mitt, þá væri hægt að spara í heilbrigðiskerfinu í heild? Ég myndi halda það, já. Myndi halda það. En ykkar endurhæfing hér við sjúkrahúsið í Neskaupstað, hvernig byggið þið hann upp? Við erum sem sagt með margþætta endurhæfingu eða sjúkraþjálfun og það sem að okkar vinnar fjallar í rauninni. Við tökum fólk utan á bæ, við tökum hérna sjúkrahúsið og öldrunardeildina og erum með meðferðir þar og meðhöndlun. Síðan höfum við tekið hópa inn sem eru 8 manna hópar. Það eru tengdir lífsstílssjúkdómum oftast, einstaklingar með offituvanda á mismunandi stigum og svo höfum við líka verið með hjarta- og lungnaendurhæfingu. En ef þetta væri ekki til staðar hérna, þá þyrftu Austfirðingar þá að leita annað hvort norður eða suður? Þyrftu að komast að annar staðar og það ekki nema í rauninni þessi staðir sem bjóða upp á einhverja svona endurhæfingu þar sem þú ert innlagður eða færð samfellda endurhæfingu í ákveðin tíma. Það Reykjalundur og Kristnes. Hveragerði líka að einhverju mæli. En við höfum getað haldið allavega boðið upp á þetta hérna í þennan tíma og það mikilsvert fyrir Austurland að hafa einhverja svona aðstöðu til þess að bjóða. Segðu mér, þú búin að starfa við þetta í 31 ár, þetta alltaf skemmtilegt? Já, þetta alltaf nýtt, alltaf skemmtilegt. Það bara þannig. Alltaf eitthvað nýtt á hverjum degi? Það alltaf eitthvað nýtt, þó að maður sé nú þetta mikið að gera sömu hlutina en það mjög skemmtilegt alltaf að sjá að maður getur bætt heilsu fólks. Og það það sem kannski skiptir máli að bæta líðan og lífsgæði þannig að fólki getur betur tekist á við það sem á svo
við í framhaldinu sko. Vegna þess að það er ekkert hægt þó að það sé útskrifað frá okkur. Það verður að halda áfram með sinna sinni heilsu og endurhæfingu sko. Og þetta er þakklátt starf. Og mjög þakklátt, já. Það er kannski bestu launin. Það er bestu launin. Og það er það sem að maður kannski lifir á. Nú er ég aftur komin upp á efstu hæðina í endurhæfingadeildinni. Hérna er fólk að æfa sig og hérna eru líka sjúkraþjálfarar að hjálpa og leiðbeina fólki. Það er nú óvanalegt að hitta svona fullvaxinn mann. Já. Hvor okkar er stærri? Sömuleiðis. Ég held að sé með nokkra á þér, sko. Hvaðan kemur maður? Reykjavík. Og hvað kemur til að þú ert að vinna hér í Neskaupstað? Ég sótti það, ótrúlega satt. Bara fór ég fram á að fá að fara hingað í verknám í sjúkraþjálfun og fékk því fram. Ertu að læra sjúkraþjálfun sem sé? Já, ég er á 3. ári af 4. Og er þetta skemmtilegt nám? Já, þetta er mjög skemmtilegt. Það er svona ýmislegt í boði, sko, og það sem afi er, þá var það mjög áhugavert og fjölbreytt og skemmtilegt og lítið vel út fyrir framhaldi. Þú sé að vinnufélagið þinn, hann er nú aðeins minni, án þess að sé þó lítil. Er það eins með þig? Kemur þú úr Reykjavík? Já, eða Mosfellsbænum og bara er hér á sömu forsendum, sko, bara læra í Kaupstaðnum. Og hvernig hafa heimamenn tekið ykkur? Ótrúlega vel. Það er bara eiginlega frá með björtustu vonum. Taka bara aðkomu mönnum, bara eiginlega eins og sínum megin, sko. Ert þú komin jafn langt í náminu? Já, við erum bæði 3. ársnemar og á fyrsta verknámstímabilinu. Og er þetta virkilega skemmtilegt? Já, allavega mér finnst það. Þetta er alveg, ég er á réttum stað, sko, og það er mjög góð tilfinning. Ég tók eftir plakkati hérna niðri þar sem verður að tala um að menn sé á besta tímakaupinu við að hugsa um heilsun og halda sér í formi. Já, ég held að það sé bara ánefa, ekki spurning, og bara bæði fyrir sjálfan sig og bara, ríkið og allt, sko, ef fólk heldur heilsu þá er það náttúrulega bara að halda öllum kostnaði niðri. Ég þekki þannig bara sjálfur af því að verið í einhverjum svona léttum íþróttum og álagsmeiðsli tengdum þeim, sko, að það er bara í raun og veru, ef þú getur komið í veg fyrir að það gerist, þá er það sparnaður fyrir alla og bara fyrst og fremst aukin veljaðan hjá einstaklingnum, sko. Já, ég er enn að þvæla hérna gangana á sjúkrahúsinu í Neskaupstað. Ég óttast að hjúkrunarfræðingarnir fara að leggja mig inn ef ég held þessu rápi áfram. En þegar við komum hérna inn í upphæfinu, þá kom ég inn í miðjan tíma í endurhæfingu og þá var verið að hjóla, síðan fór fólki í sund og nú er fólki komið úr sundi og nú fæ ég hér 2 fulltrúa úr þessum hópi. Magnús, ertu búin að vera lengi hér að safna þreki? Ég var hérna í vetur í 4 vikur og síðan hef ég verið núna 1 viku, það er kallað endurkoma. Var hérna frá miðjum febrúar til fram í miðjan mars og svo er núna 1 vika. Og finnur þú fyrir bata? Erstu að fá bata út fyrir þessu? Já, ég hef hellings gagn af þessu. Það er ekki spurning. Hvað var að plaga þig? Það hjarta, það bara bilaði. Því að ég fekk hjarta áfall, þannig að það er hluti af hjartanum sem er ekki alveg að ganga eins og á að gera eða bara gengur ekki. Og hvaðan kemur þú? Ég kemur frá Egilsstöðum. Þú kemur frá Egilsstöðum og ef að þessi aðstaða væri ekki hér þá hefur þú þurft að fara annarkvort til Eyjafjarðar eða til Reykjavíkur. Þá hefði ég sennilega farið í á Reykjalund ef það hefði ekki verið hérna. Og eftir þessa reynslu finnst þér ekki gríðarlega mikilvægt að hafa þessa stofnun hér í Neskaupstað? Jú, það er ekki spurning, það er mjög mikilvægt. Og allt annað að geta haft það svoleiðis að vera klukkutíma heiman heldur en að þurfa að fara í flug og vera þá lengi heiman helgar eða fljúga heim helgar eða eitthvað svoleiðis, það er bara ekki líkt. Segir þú svipaða sögu, hefur þú góða reynslu af því að vera hérna? Já, þetta er bara búið að vera mjög góð reynsla og gott að geta skroppið heim helgar. Þurfa ekki að vera lengra til og
og vera í burtu eins og í vetur í 4 vikur alveg. Þannig að sjúkrahúsið í Neskaupstað ómetanlegt fyrir alla Austfirðinga. Já, það er það. Þetta er náttúrulega bara frábært að hafa þetta hérna og þessi þjónustu alla. Er þá ekki svolítið, skítt svo sagt að heyra það að stjórnvöld sé að skera niður og spara? Jú, það er það. Ég vil bara reyna að gera allt til þess að hafa þetta hérna. Er það ekki raun og veru bara bráðnauðsynlegt fyrir byggðina að hér sé öflug sjúkrastofnun eins og þessi? Jú, auðvitað er það. Það þurfi ekki alltaf að sækja allt lengra til. Og finnum fyrir framför? Já, mjög. Þetta er bara, þetta kom hann á stað þannig eftir ég var búin að vera heima í 1,5 ár eftir veikindi og þetta kom hann á stað aftur. Og þeir eru búin að vera saman fyrst í 4 vikur og svo aftur núna. Myndast svona ákveðin stemningi og hópnum, eru þau svolítið að peppa hvert annað upp? Já, við erum að því og þetta hefur verið bara mjög góður hópur. Já, nú ég komin hér inn á einhvern gang í sjúkrahúsinu, ég veit eiginlega bara ekkert hvar ég staddur. En ég búin að finna hérna hjúkrunarfræðing og þú ert fagstjóri hjúkrunar á sjúkrasviði. Já. Þetta mjög virðulegur titill. Já, mjög svo. Hvar ég staddur í húsinu? Nú ertu staddur á sjúkradeildinni hjá okkur og það þessi hérna eiginlega 3. hæðin í þessari byggingu og sjúkradeildinni tilheyrir hún skiptist í fæðingadeildina og handlæknis- og lyflækningadeild og það á sömu hæðinni. Margir sjúklingar? Við höfum leyfi fyrir svona 23 sjúklingum og það getur verið frá 4 og upp í 23. Það er bara eftir ásókninni í hverju sinni. Hvað margt starfsfólk? Ég held að séu svona milli 40 og 50 með öllu. Hvað þú búin að starfa þetta lengi? 20 ár. Sem svo bara rétt nýbyrjuð. Rétt nýbyrjuð, bara eiginlega frá þeim degi sem ég útskrifaðist. Varstu alltaf ákveðin í því að ætlaðir að verða hjúkrunarfræðingur? Nei, ekki fyrir en ég fór að vinna hérna sem gangastúlka þá. Smitaðist? Já, þá ákvað ég. Fórst í námið? Já. Og sér ekki eftir því? Nei, alls ekki, alls ekki. Er þetta gefandi starf? Mjög svo, mjög. Nú eiginlega komin inn í það allra heilagast á sjúkrahúsinu, komin inn á skurðdeildin og inn í speglunarstofun og þetta finn ég fyrir Jón Sen sem yfirlæknir á þessari deild. Jú, gaman að fá að hitta þig. Já, takk. Hvenær komst þú í Neskaupstað? Ég kom hingað fyrst snemma árs 2002, kom þá senast beint úr sérnámi frá Noregi og var hér sem sagt í fullu starfi út árið 2008 og svo ég búinn að vera að vinna fyrir sunnan og eins að hluta til út í Noregi og það reyndar ennþá en ég búinn að vera hér í hálfu starfi sem yfirlæknir í núna tæp 2 ár. Og það að koma aftur tilbaka? Svona aðeins meira leita heldur en núna frá áramótum. Takk að þér að verða yfirlæknir? Já, semst verð forstöðurlæknir sjúkrahússins. Já, miðað við umræðuna, undanfari misseri eftir kreppuna og hrunið og allt það sem nöfnum tjáir að nefna, verið skorið niður, ekki síst í heilbrigðisgeiranum, hafið þið fundið fyrir þessu? Mjög. Það er þetta mjög og það er þetta mjög slítandi að vinna undir endalausum sparnaðu kröfum. Ég man ekki eftir öðru frá því bara að byrja að vinna hérna fyrir 20 árum síðan. Það er endalaust. Við erum að berja á puttana á okkur, þá þurfum að spara og spara og spara. Hafið þið lent illa undir pípum? Já, svona undanfarin ár, en það hefur reyndar rekist á starfsemisaukningu, þannig að það hefur hitt okkur illa og líka það að Heilbrigðisstofnun Austurlands mjög víðfeðm, starfar á stóru 16.000 ferkílómetra svæði, að þjónusta íbúana sem eru þá 10-12.000 og svo fjölda ferðamanna sem fer vaxandi á hverju ári. Auk þess að við erum með útgerð og álver sem eru 24/7 allt árið kring og þurfa sólarhringsþjónustu. Þannig að á sama tíma og þjónustan hefur verið að aukast og starfsemin að vaxa, þá hefur verið niðurskurðarkrafa, þó nú það skána núna síðustu kannski 1-2 ár.
Já, það var auðþekkt á starfsmönnum sjúkrahússins að fjársvelti undanfarinna ára og stöðugar aðhaldsaðgerðir í því sambandi eru lýjandi til lengdar. En þá kemur sér vel að eiga góða að í samfélaginu. Á undanförnum árum hafa sjúkrahúsinu borist gjafir fyrir hundruðir milljóna króna. Munar þar mest framlög frá Hollvinafélagi sjúkrahússins, Líknarfélagi starfsmanna sem heitir Hosan, Síldarvinnslunni í Neskaupstað, Samvinnufélagi útgerðarmanna, Olíusamlagi útvegsmanna, Loðnuvinnslunni á Fáskrúðsfirði, Alcoa Fjarðaráli og Oddfellow Stúkum á Austurlandi, svo einhverjir séu nú nefndir. Þessar gjafir hafa komið sér vel í kreppunni. Ég hugsa að stóru hluta séu þeir sem hafa staðið fyrir því að við séum ennþá þar sem við erum. Það eru þessar fínu góðu gjafir sem við höfum fengið frá fyrirtækjum í kring og félagasamtökum. Og þetta eru fyrirtækin og félagasamtökin líka starfsfólki hér innanhús sem leggur heilmikið á sig til þess að halda þessu gangandi. Hér hefur verið einstaklega lánsamur hér á FSN, Umdæmissjúkrahúsi Austurlands, að við höfum fengið núna tekið saman síðustu 3 ár gjafir upp á 96 milljónir og á síðustu 5 árum, 5 til 8 árum yfir 200 milljónir. Þannig að í stór þáttur í því náttúrulega sneiðmyndatæki sem að kostaði eitt og sér við endurnýjun 45 milljónir 2013 og það voru Hollvinasamtök Fjórðungssjúkrahússins sem þá hét sem að stóðu alfarið að þeirri söfnun. Annars hafa útgerðarfélögin, álverið og síðan minni félög, jafnvel Líknarfélög starfsmanna, safnað fyrir hinum minni tækjum. Samvinnufélag útgerðarmanna í Neskaupstað hefur á hverju ári gefið stórar fjárhæðir til sjúkrahússins ásamt Olíufélagi útvegsmanna. En hvers vegna? Já, það er svo einfalda ástæða að við erum að berjast við að halda sjúkrahúsinu hérna. Strax í upphafi 1955 ákváðu Norðfirðingar að byggja sitt eigið sjúkrahús sem var vígt 1957 og þá var nú samgöngur hér við Neskaupstað heldur bágar því að Oddskar lokaðist á haustinn og opnaðist einhvern tíðan undir vorrættur. En auðvitað þurftu þeir sína hjúkrun og Norðfirðingar voru stórhuga og reistu þetta sjúkrahús. Útbjúkaði vel með tækjum sem kom upp með togarann í Gerpi sem var verið að smíða í Þýskalandi fyrir Norðfirðinga. Og hér bjóðu auðvitað allir Norðfirðingar og síðan voru hér gríðarlegur skipafloti úti fyrir fjörðunum. Þetta var á síldarárunum, svona undir 1960 og fram til 67. Það voru kannski upp í 2500 sjómenn hér fyrir utan enska og þýska togara og íslenska. Þannig að þörfin var full, en síðan hefur verið barátta við að halda húsinu hérna því að samgöngur landveginn hafi ekki verið góðar, vissulega. En það hefur tekist með elju og dugandi starfsfólki að halda þessu hér og ég held að það sé orðið ljóst núna að það verður ekki flutt hér sjúkrahúsið því að það er orðið vel tækjum búið og þá er alltaf þörf fyrir meira og félög hérna og félagasamtök og einstaklingar hafa verið mjög duglegir við að styrkja stofnunina. Samvinnufélag útgerðarmanna sem er nú svolítið sérstakt félag, 83 ára gamalt, á hlut í síldarvinnslunni og fyrir nærri 10 árum þá var ákveðið að verja arði félagsins að mestu leyti til góðra málefna hér innan fjallarhringsins og það hefur allt byggðarlagi notið þess mjög og ekki síst sjúkrahúsin. Starfsmenn sjúkrahússins láta sitt heldur ekki eftir liggja því einu sinni í viku koma þeir saman á handavinnukvöldum og selja síðan handavinnuna til ágóða fyrir sjúkrahúsið. Við stofnuðum hérna líknarfélag sem heitir Hosurnar og aðaltilgangur félagsins er að safna fé og eyða því strax aftur í tæki og tól fyrir sjúkrahúsið. Við byrjuðum 2010, það var blóðtökustóll á rannsókn og síðan þá erum við búin að safna og eyða í tæki og tól fyrir rétt tæpar 7 milljónir. Það munar að minna? Já, það munar sko að minna og við erum líka ofsalega heppin hér að fólk út í bæ sem veit á okkur, það kemur með gjafir á basarinn og peningagjafir. Þannig að við erum ofboðslega heppin og eigum ofsalega hjartalíkt fólk. Í byrjun ársins var gengið frá samningi sjúkrahússins við Síldarvinnsluna að ristilspegla alla starfsmenn Síldarvinnslunnar sem náð hafa 50 ára aldri.
Síldarvinnslan greiðir allan kostnað þessu samfara og færðu stjórnendur fyrirtækisins sjúkrahúsinu auk þess að gjöf nýtt speglunartæki. Við eignum nýtt ristilspeglunartæki fyrir þessa stæði núna í vor sem að Síldarvinnslan í Neskaupstað gaf okkur. Það svona, hvalreiki fyrir sjúkrastofnanir vítt og breitt landið þegar einhverju vilja gefa eitthvað og þannig að ríkið heldur þeim í svelti. Það þannig. Er það ekki svolítið súrt að það þurfi að reka stofnanirnar á gjafafé að stórum hluta? Jú, mér finnst það og það svona mjög stór hluti af tækjabúnaðinu hérna á spítalanum sem þetta gefinn. Og það stuðar mann þegar maður heyrir svo á Alþingi að það verið að diskutera hversu háa bónus fólki í fjármálageiranum á að fá fyrir að ávaksta. Ekki næra umorða spurningun og segja hversu háa upphæð á eiga sjúkrahúsin að fá ef þau útskrifa sem flesta til bættari heilsu og betra lífs. Bæði þessi spítali og aðra stofnanir, meiri segja Landspítalinn, sem reiða sig á góðvild annara til þess að búa sér tækjum sem eru nauðsynleg. Og ekki færa fyrir því rök að þessar stofnanir væru meira minna óstarfhæfar ef að þetta gjafafé var ekki til staðar? Ég held að það sé engin spurning. Á undanförnum misserum hefur verið mikil umræða í samfélaginu varðandi ristilkrabbamein og í framhaldi af því hefur ítrekað verið skorað á stjórnvöld að tryggja fjármagn til skipulagðrar ristilspeglunar enda ristilkrabbamein þriðja algengasta tegund krabbameins hjá báðum kynjum. Það megi því spara samfélaginu stórar fjárhæðir með því að finna meinið og fjarlægja það á meðan það á frumstigi. Það má því segja að Síldarvinnslan sé með þessu framtaki að brjóta í blað í sögu krabbameinsleitar á Íslandi. Það má alveg segja það. Þetta mjög góð starfsmannastefna sem að bjóða þeim upp á þetta. Þetta þriðja algengasta krabbamein í konum og þriðja til fjórða algengasta í körlum. Og sem sagt lúmskt, þetta gefur oft seint einkenni og ef þetta greinist seint þá eru lífslíkunar töluvert minni. En ef maður skimar aftur á móti sem finnur þetta hjá einkennalausum einstaklingi á frumstigi þá þetta yfirleitt læknanlegt með skurðaðgerð. Og svo hægt að finna líka forstig af þessu krabbameini sem eru kallaðir separ. Sumir af þessum sepum eru saklausir og aðrir geta þróast yfir í krabbamein seinna meir. Og þegar maður speglar þá getur maður fjarlægt þess að sepa samtímis og þannig sé þetta fyrirbyggt þetta í raun og veru. Eru dæmi slíkt eftir að þið tókuð upp þessa starfsemi? Af þessum 10 sem ég búinn að spegla þá ég búinn að finna og fjarlægja sepa hjá held ég 3. Þannig að þetta strax búið að skila sér? Já, ég myndi segja það. Og við höfum sýnt fram á það bæði í tengslum við tækjakaup og reksturinn hér að það sé ódýrara að flytja sérfræðinga út á land heldur en að flytja fólksfjöldan til Reykjavíkur eða Akureyrar. Og við höfum tekið dæmi að við erum með fyrir utan okkar sérfræðinga í húsi sem eru nokkrir að þá höfum við fengið svo kallega farandssérfræðinga og þeir eru 7 og þá höfum við sett þetta upp þannig að það sé betra að flytja 7 sérfræðinga hingað sem eru 5 til 8 daga í einu heldur en að flytja 700 manns sem myndu þurfa að sækja þeirra þjónustu út úr fjórðungnum því allt þetta á kostnað ríkisins hvort sem er. Hvar sérðu kannski helst framtíðar möguleika sjúkrahússins í Neskaupstað? Það verður væntanlega áframhald á þessum speglunum og mun sennilega bara aukast frekar en hitt. Þannig að þar eru sóknarfæri, næg verkefni væntanlega fyrir spítalann. Það náttúrulega sem að snýr helst núna á okkur, það að bæta hérna læknamönnun. Hún búin að vera frekar stopul og bara eins og á öðrum stofnunum út á landi þá mjög erfitt að fá fólk til starfa. En það þó vaxandi ógn við heilbrigðisþjónustu á landsbyggðinni mönnunin og þetta fyrir mig sem rekstrarstjóra og þetta orðið stærri hluti af tímann sem fer í það að manna og þarf að hafa meira fyrir því heldur en áður. Bæði það sérgreinalæknar að sérhæfa sig meira í sinni sérgrein sem eðlileg þróun og eins það hefur samkeppni við Noreg á tímabili. Núna eftir að nýju samningar sem gott fyrir læknarna þá eru menn kannski sáttari við sitt og hafa nóg að gera alls staðar og með það ekki velmannað á Landspítalanum hvað þá sjúkrahúsinu á Akureyri þá erfiðara að fá menn hingað jafnvel í aflýsingar.
Það næg verkefni, spurningum mönnum. Sérðu einhverja patent lausn á að fá þína kollega til að koma og starfa í Neskaupstað, Akureyri og víðar landið? Þetta náttúrulega snýst volið mikið bara launamál. Það eru ákveðnir ókostir við það að vera út á landi. Þess að maður einangrari frá öðrum kollegum eins og til dæmis á Landspítalanum. Og margir sem eru með læknismenntun eru ekki utan á landi og geta ekkert endilega hugsað sér að flytjast út á land. Og það þarf þá oft að vera eitthvað sem að dregur þá þangað. Og oftast það launin. Það eitthvað sem dregur því hingað aftur. Gott að vera í Neskaupstað? Já, ég hef eftir að hafa búið hérna í þetta mörg ár, þá hef ég bara mjög sterkar taugar hérna til bæði staðarins og ekki minn spítalans. Og þegar þetta kom til tals í heiti fyrir að ég kæmi hérna, hefði einhverja viðveru hérna aftur, þá bara leist mér vel á það. Ákvað að koma. Og getur þá hvart kollega þína til að gera slíkt í sögum? Ég alltaf að reyna. Nú, þá ekki fleira hjá okkur í Glettunum í dag. Við hittumst aftur á sama tíma á fimmtudaginn kemur. Glettur klukkan 18:30 á fimmtudögum. Bless á meðan.